Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Wahyudi LCD dengan NPM 255239. Di sini saya mengerjakan tugas gambar mesin, tugas 5, bagian 1 dengan dosen pengampu Bapak Asroni STMT. Nah, baca buka autodesk-nya. Open. Nilai kali manwatch. Open. Ya. Nah, pertama kita pilih tool, ubah ke milimeter ya. Part. Nah, ini sudah ya. Nah, ini dua kali klik kanan 3D Grid untuk merubah ukuran ini ya. Ini rubah mm. Nah, setelah itu kita pilih yang ini ya, warna ini dua kali. Nah, setelah itu klik kanan, edit offset jadi 30 15 enter. Nah, dan berubah ukurannya. Setelah itu kita klik kanan down, itu ada turun. Nah, maka selanjutnya kita klik ini lagi dua kali. Nah, itu kita pilih yang ini, 3D Grid, yang ini, pilih ini dua kali, pilih yang ini. Nah, setelah itu klik kanan down. Nah, udah ya, ini kita klik return. Nah, jadi ya, sekian dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.